Bishalgarh bwkhaste gwnangwi sikok mangkhor akarjak, haini bagwi salbrum manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasui phai tongo. Abtwi haino koktwma kasui phaikha. Malkhungni battery khobwi garage phalnogo sikok mangkhorok habwi rang morokni manwi khwnwi khogwi twlang thangjakmani koktwma kasui phaikha. Puilao Bishalgarh Raghunathpur amchaio tongnai Subul Miya mungwi borok khoroksani malkhung TR01N1764 numberni Tata Magic malkhungno bo miya lai thangjak. Pha salo hopung sapung chalogwi paimani yagulo nok gana Bishalgarh Boxanagar thanglaisa khlaima lamao berai kwlangmani. Aboni yagulo Ripon Miya mungwi borok khoroksa bobo haino garage phalnok khakrebwi nogo thana hwnwi garage ni ongkhorwi nogo thangwi paimani. Phiyaba tini cha salo phung aichugo Subul Miya nugwikha bini malkhungni battery sikokrok khogwi twlang thangmani. Aboni yagulo Subul Miyani chirikmani khorang khwnawi gana gini tongnai lukurokbo haino a sikokno romnani chaitok laikha, phiyaba sikok kirijagwi khokmani battery kwlangwi patima thaini kharwi thango. Ulo koktwma manwi Bishalgarh thanani police rok phai sokphaikha. Aboni yagulo Ripon Miyani garage o bo haino sikok mangkhor habwi rang morokni manwi khwnwi khogwi twlang thangmani koktwma kasakha. আরে, আমার গাড়ির ব্যাটারিটা লইয়া গেছে চুরে। কি ব্যাটারি? গাড়ি? গাড়ির ব্যাটারি। কোনখান থেকে নিছে? গাড়ির ভিতর থেকে। কোন সময় নিছে? এটা সম্ভবত 3টা, 3:30টার দিকে। 3টা, 3:30। পাইছেন ব্যাটারি? ব্যাটারি পাইছি বলতে লইয়া নদীর পার গেছে গা। তখন আমার মুসাতো ভাই একজন, হ্যাঁ, দেখে লাইছে, দেখে দৌড়ান দিয়ে অনেক ব্যাটারিটা ফালাই দিয়ে গেছে। চুররে চিনতে পারছেন নি? চুর চিনতে পারছি না। কোনখানে ঘটনাটা হয়েছে? এটা হয়তো নদীর পার। মানে জায়গাটার নাম? রঘুনাথপুর। রঘুনাথপুর। আপনার কি গাড়ি? আমার টাটা এস গাড়ি। টাটা এস গাড়ি। আগে আর চুরি হয়েছে না এখানে? না, না, আগে কোনো চুরি হয়েছে না। কোনখানে কোনখানে চুরি হয়েছে? আর কোনখানে চুরি হয়েছে? আর এখানে চুরি হয়েছে, আমার ভাইয়ের একটা বোলেরো গাড়ি আছিল, হ্যাঁ। বোলেরো গাড়ির থেকে জ্যাক ট্যাক, রেঞ্চপত্র সব লইয়া গেছে। এখানে কি দোকানে দোকানে চুরি হয়েছে কখনো? দোকান থেকে মাল টাল লইছে কিছু, নিতে পারছে না। কি দোকান এটা? এটা ওই গ্যারেজ ওয়ালিংয়ের দোকান। দোকান। এই জায়গাটার নাম কি? রঘুনাথপুর। এই গ্রামে আগে আর চুরি হয়েছে নি? এই গ্রামে তো হামেশাই চুরি হইতেছে, একটা না একটা, একটা না একটা চুরি হইতেই আছে।